simple oni ne orientas recton. Recto estas per si mem orientita. Tra du puntoj A kaj B iras du rectoj, tiu kaj tiu ĉi. Se tiun mi nomas AB, tiun ĉi mi nomu minus AB. Tiel que la classica leggio de la sinusoj en iu ajn triangulo, sinuso de AB atso sur BC egalas sinuso de BC BA sur CA egalas sinuso de CA CB sur AB, daŭre validas kun algebraj longoj kaj algebraj sinusoj pozitivaj aŭ negativaj. Cirklo O trairanta la tri punktojn A, B kaj C ne nepre estas la ĉirkaŭcirklo de la triangulo ABC. Laŭ la orientiĝo de la lateroj AB, BC kaj CA, la triangulo povas havi kiel ĉirkaŭcirklon ĉu O, ĉu minus O. La ĉirkaŭcirklo estas orientita tiel, ke se oni nomas BB ĝia tanĝanto ĉe B, BA BB egalas CA CB laŭ modulo 2π. Kaj alia triangulo MOBC havas saman ĉirkaŭcirklon O, se MOB MOC egalas AB AC laŭ modulo 2π. Kvarangulo ABCD estas enskribita en O, se ĉiuj kvar trianguloj ABC, ABD, ACD kaj BCD estas enskrbitaj en O. Kaj per tio ni povas pruvi novan version de fama teoremo, la teoremon de Ptolemeo. Klasike tiun ĉi teoremon oni vortumas tiel: se kaj nur se kvarangulo estas enskribita en cirklo, la produkto de la diagonaloj estas la sumo de la produktoj de la kontraŭaj lateroj. Sed diagonaloj kaj lateroj dependas de la vicordo de la punktoj sur la cirklo, kio estas bagatelaĵo ne atentinda en matematika demonstrado. Per simpla uzado de la leĝo de la sinusoj kaj de la rilato de Schall, eblas pruvi, ke kvarangulo ABCD estas enskribita en cirklo O, se kaj nur se AB oble CD plus AC oble DB plus AD oble BC egalas nul, kio ne dependas de la situo de la punkto sur la cirklo. Kaj nun ni venu al grava teoremo, la teoremo pri la enskribita akso. Per tri verticoj A, B kaj C eblas konstrui ok malsamajn triangulojn, kaj ĉiu el ili havas sian enskribitan cirklon. Tio estas la sola cirklo kiu tanĝas la tri laterojn de la triangulo. La centro I de cirklo kiu tanĝas AB kaj AC estas laŭdifine samdistanca al AB kaj AC, do AI oble sinuso de AB AI egalas
AI oble sinuso de atso AI. Sekve, abo AI egalas pi minus atso AI, do du foje abo AI egalas pi plus abo atso. AI ne estas la vera duoniganto de abo atso, ĉar du foje abo AI ne estas egala al abo atso, sed al pi plus abo atso. Ĝi estas orta al la duoniganto. Sed ĝi ludas ege gravan rolon en la tuta teorio, do oni nomu ĝin la duonumanto de abo atso. Ĝi sekcas O en punkto zo, la sola punkto sur O tia ke zobo egalas zoco, ĉar zobo sur zo A egalas sinuso de azo abo sur sinuso de bozo boa egalas sinuso de azo atso sur sinuso de tsozo tsoa egalas zozo sur zoa. La diametre kontraŭa punkto zo streko verigas zo streko bo egalas minus zo streko tso. La punkton zo oni nomu la mezumo de boco sur O. Zo streko estas la mezumo de minus boco sur O, kaj la mezumo de boco sur minus O. Por ĉiu punkto mo sur la cirklo O, se mo boco estas enskribita en O, la duonumanto de mobo moco trairas la mezumon zo de boco. La centro I de la cirklo enskribita en aboco situas do sur azo, sed ankaŭ sur la duonumanto de boco abo, do dufoje boco boi egalas pi plus boco abo. Sekve, en la triangulo BOZO-I, ZO-I egalas BOZO. Temas ja pri algebraj longoj, kaj la tute sama kalkulo validas ankaŭ por la centro J de la cirklo enskribita en do boco, tiel ke ZO-J egalas BOZO egalas ZO-I. Sekve, se oni aldonas al la figuro rekton IO, en la triangulo ZO-IO, sinuso de IZO-IO egalas sinuso de JOZO-JOI. Tio signifas ke IO, kiel ajn estas ĝia orientiĝo, estas paralela aŭ kontraŭparalela al la duonumanto de IZO-JOZO. Kaj tiu ĉi duonumanto estas ankaŭ la duonumanto de ZOA-ZODO, kaj ĝi trairas la mezumon de ADO. Ĉar IO kvazaŭ paralelas al ZO-boco, ZO-ADO, kaj JOKO al ZO-BODO, ZO-ATSO, kaj tiel plu, sufiĉas pruvi que la tri rectoi zo boco zo ado, zo bodo zo atso, zo boa zo tsodo estas quasi paralelai inter si
Por fin pruvi che la quartcentroj de la cirkloj enskribita in A boco, A bodo, A codo, boco do, estas samrektaj, kaj tio rezultas de simpla kalkulo per la duonumantoj. Por konstrui la desegnon prezentitan komence de la prelego, sufiĉis desegni enskribitan ses angulon. Ĝi enhavas dekkvin kvarangulojn kaj dudek triangulojn. La dudek punktoj estas la centro de la cirkloj enskribitaj en tiuj trianguloj, kaj la dekkvin rektoj estas la enskribitaj aksoj de la kvaranguloj. Se oni elektus enskribitan sepangulon, oni trovus 35 rektojn kaj 35 punktojn, tiajn, ke ĉiu punkto apartenas al kvar rektoj kaj ĉiu rekto trairas kvar punktojn. Tiu ĉi orientita geometrio ebligas atingi multe pli da rezultoj. En 2008 ekzemple, kiam mi trejnis la francan teamon por Internacia Olimpiko pri Matematiko, mi solvis per ĝi unu el la plej malfacilaj problemoj de la tuta historio de tiu ĉi konkurso, por kiu 90% el la tutmonde plej talentaj lernejanoj ricevis 0 poentojn. Ĉefe, mi ne bezonis limigi la vortumon al unu sola figurkazo, kiel en la proponita origina problemo. La vortumo de la problemo kaj la solvo estis multe pli ĝeneralaj por ĉiuj figurkazoj kaj multe pli simplaj. Tre ĝenerale, tiu ĉi nova aliro al ebena geometrio liberigas nin, danke al pli algebraj rezonadoj, de la desegnoj kaj de la teda distingo de multaj figurkazoj.